Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 11, a neu 5 pan 13 ciang. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, "Note lakah khat in lawm khat nei a, tua pa zankim laitakin a lawmpa inn ah pai-in, 'Lawm aw, keima lawmte khat hong zin a, kei kiangah hong tung hi. Amah ka vak nading bangmah ka nei kei hi. Tua ahih manin anlum pum thum hong leitawisak in,' a ci hi. A lawmpa in, 'Inn sung panin hong buaisak kei in, kong ka kalh zo a, ka tate tawh ka lum khin zo uh hi. Kei tho-in bangmah kong pia thei kei ding hi,' a ci hi. Ken kong genin ah, ama lawmpa ahih manin tho-in a pia kei zongin, ngen teitei ahih manin tho-in a kisap zahzah a pia ding hi. Tua ahih manin note tungah kong genin ah, ngen un, na nget uh leh hong kipia ding hi. Zong un, na zon uh leh na mu ding uh hi. Kiu un, na kiuh uh leh hong kihon ding hi. Bang hang hiam cih leh a ngente in a ngah uh hi. A zongte in a mu uh hi. A kiute ading kong kihon ding hi. A tapa in ngasa ngen leh gul a pia ding note lakah kua om na hi uh hiam? Aktui ngen leh aikam a pia ding note lakah kua om na hi uh hiam? Note in migilo hi napi-in na tate uh na hoih na piak uh leh, tua sangin vantunga om na Pa un ama kianga a ngente Kha Siangtho pia nuam zaw sem lo ding ahi hiam? a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.